kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. Inyang malati kulino kukutsero, sirayin kalesa, bilayin kabayo. Siplit ko ng siplit, bira siya kalumpit. Wala ng apo ko, magtinda akong kampi. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. Kimbaryo tabuyo kakala tabubog, at bungang tanaman ang kekang apangan. At tinangano na sa ating pang bayabas, liyaliwang prutas, ikekang apitas. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. Inyang mumuli adaralan niya king pale, menakit siyang dagis, mamangan niyang pale. Ginang wayang tutong pemarugne yung dagis, ikwaneng apate. Inuline at niluture, iyang inulam da, abak ang gambenge. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O ba't makanyang nening kapangaunan, nening kayanakan, tigdakla kaselan, at din ng pamangan, tigkarelan tulang, biyaliwang kulam, eda paboring kanan. O kuya ka na kung atse, na ano kayang gawan, karing kayanakan. Siguro turwanan talangan, di katakot king Diyos, tamong biglalang. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. Inyang malati kulino kukutsero, sirayin kalesa, bilayin kabayo. Siplit ko ng siplit, bira siya kalumpit. Wala ng apo ko, magtinda akong kampi. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. Kimbaryo tabuyo kakala tabubog, at bungang tanaman ang kekang apangan. At tinangano na sa ating pang bayabas, liyaliwang prutas, ikekang apitas. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. Inyang mumuli adaralan niya king pale, menakit siyang dagis, mamangan niyang pale. Ginang wayang tutong pemarugne yung dagis, ikwaneng apate. Inuline at niluture, iyang inulam da, abak ang gambenge. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O ba't makanyang nening kapanaunan, nening kayanakan, tigdakla kaselan, at din ng pamangan, tigkarelan tulang, biyaliwang kulam, eda paboring kanan. O kuya ka na kung atse, na ano kayang gawan, karing kayanakan. Siguro turwanan talangan, di katakot king Diyos, tamong biglalang. O kuya ka na kung atse, pakiramdaman nyo lang kwento ng Apong Jose. O kuya
nusi. O kuya at ka na pong ate, pakiramdaman nila kwento ng apong nusi. O kuya at ka na pong ate, pakiramdaman nila kwento ng apong nusi.